Lorunek dels petrolers no vintis radio televisão Timor-Leste, que só o teu sessão manfali a programa Café da Der. Ana Samai Ben, hoje segunda-feira to sexta-feira, hoje tuku aluto tuxia. Programa Café da Der se hamal que te bochere durante hora se den laram. Mas eu não hin, ou how hora se babo, não há nem belo bonitinho ainda. E a nós, Ana Samai, ou how Carminda Boyara, e a Biami se acompanha e te bochere hoto e a programa Café da Der durante hora se den, e a Biami se partilha informação logo que dá por segmento, é belo horácio. De aqui, tá, é muito grande publicação ba jornais, e a edição não hin. Iha dilipos foti kona ba Ministério Finanças foi in executa osan COVID-19% wal nulu res hat nulu resin walo. Oke, okay, iha Timor Post headline hateten governo la fobiban Timoruan karona kroma. Iya, nemas iha dilipos foti mos kona ba Primeiro Ministro Taur husu nafatin halo kampanya prevenção COVID-19 ba populasaun. E a Pir Falidian, Parlamento Nacional, preocupa o governo, executa fundo COVID-19. E a Ministério da Saúde se controla cidadão nacional no internacional. E a Pir Falidian, a paz na capital na educação, Hateten, americano captura Timor-Leste ida e a aeroporto Comoro. Kita temer merah. Ya, sudah tahun dan lebih tenta atau halal itu per tahun. Depois tamat ya saya abiahun maka kita nya Amerika no sira captura. Captura sih. No, agora ia proses investigação, né? Ya, mesti mesti anu sir merah dulu, né? Betul merah detnya. Ya, nafat ini ya dilipos ia pasin dahulu ni yang fatimos kono ba investiga membro PNTL envolve juramento parpol se dá o remata. Então, o meu resultado é de público e expectativa quando vai dar nem. Mas, e parte competente na cadena. E aí, e só acompanha, né? E aí, mas falou se Timor Post na Fatin, capital no educação, embaixador Lee reativa curso Dalen Korea e Ha Colmera. E aí, não mas ia dilipos, pazinha. O inquérito foi temos com uma conava companhia nebela la entrega e segurança social la reta subsídio. Ok. E a ter falei página defesa no segurança constituição fodalam halo demonstração. Tem demonstração e de modelo saia. Espero que a demonstração no tudo bele halo asal demonstrasi mana bela la bela musu asal cerne bela itulah hutut lah cara. Oh ya, sim. Belum karmina kole mes ohin edisau nohin itu se kole itu angkor naba. Iya. Bintis no tres pedora serahoti edisau ohin itu se kole angkor naba isu nabe makagura ada sam fenomena teres. Iya nabe ke itulah espera tambah sa maluk barak ke hili dalang itu nene nabe kazu teran. Nabe antes atu itu tamu bayiha itanya bainaka atau bela faham informasi kona ba oinsa tambah sa ya husi parte doktornya ngi parte gerezanya belong rasio hawa noi itu sebrik lah ya. Ya itu pause itu minit balu no amis sefila ya kasih program Café da Der ho topik yang interesan ini maka fenomeno itu nabe sempre acontece itu akompanya maka ema hakutu sirni vida li husi dalam tarahan ini ne kauze de nebe seri tebes orside ita se iha peritu balu nebe kolia badene ita mosi iha religiosu hotu hodi hare perspektiva igrezania tambah sene makansane depois ita nia peritu sana hari kausa dan itu masa. Ya kausa lulus memang sudah. Iya. Tapi kita lihat apa sambil lagi ke program Café da Der. Dia kuvintis no tres petrolsira na fatini ha programa Café da Der hanen sonu ha mede han tione bai di sonu hin se kolye ton ko namba fenomeno itene be acontece iha Timor Leste maka
dala para kita hari itani maluk balu hako tu sini vide li husi taraan he mabe belum karminda ihana studi itani bainaka importante ne rua nebesi kolia kona ba area dene mes antes dene ita ba motu glaiva polisia nasional timor leste akompanya le situasaun roda biari capital dili lao insa ita ba motu glito polisia nasional timor leste diresaun transit union husi quarter geral Dia bondeo belum Carla ho Horacio e estudi mini museu e bondemos ba maluk telespectadores na ouvinte Radio Televisão Timor Leste. A moto que falei ami Polícia Nacional Timor Leste, o si direção trânsito e a Centro Operação Nacional Corte Geral que colidili. A nessa bem e ta rotu até e a capital dele é tempo de arsan da laruma e engrafamento no mos acidente de tráfico de bema e ta la espera. Também temos a consciência de conduz não utiliza transporte público, não mostra transporte privado. Carca tem de gritar com a movimentação rodoviária, de horas na lauda da capital dele. Ao celular e maluco telespectadores não ouvintes, rádio e televisão Timor-Leste Roto, barra e a câmera CCTV, Polícia Nacional Timor-Leste Nia, de Bema colocando. Tirma e tebara imagem e a cruzamento balido. Dia Paulo, telespectadores, não ouvintes, Rádio Televisão Timor-Leste, movimentação rodoviária, e tá em direção ao se Halilara, nem mais ia cruzamento Balidi, movimentação rodoviária lá normal, e direção ao se cruzamento Balidi, a tuba ia escola 4 de setembro, não mostra se escola 4 de setembro, mas ia cruzamento Balidi, movimentação rodoviária lá normal. Em direção ao cruzamento Balidi, a tuba e a rotunda Halilara, não mostra se rotunda Halilara, mas é cruzamento Balidi, movimentação rodoviária lá normal. Em direção ao cruzamento Balidi, a tuba e a Santa Cruz, não mostra Santa Cruz, mas é cruzamento Balidi, movimentação rodoviária lá normal. De turma e tahakat fali baia área Santa Cruz. Maluco telespectadores, não ouvinte, estrada e televisão Timor-Leste, movimentação rodoviária para transporte público, não mais transporte privado. E tá em direção ao cruzamento Balidi, não mais a escola português. Movimentação rodoviária lá normal. E direção ao escola português, não a tuba e a Santa Cruz. Movimentação rodoviária lá normal. E direção ao dia, não mais a Santa Cruz. Movimentação rodoviária lá normal. Dia turma e tahakat fali baia escola 4 de setembro. Maluco telespectadores, não ouvintes, rádio televisão Timor-Leste, movimentação rodoviária para transporte público, não mostra transporte privado. E está em direção à escola 4 de setembro, nem a tuba e a Vila Verde, não mostra se Vila Verde, mas a escola 4 de setembro, movimentação rodoviária lá normal. E direção à escola 4 de setembro, a tuba e a Balidi. Não mostro se Balidi nem mais a escola 4 de setembro, movimentação rodoviária lá ao normal. Dia que tirma e tahaka tfali baia cruzamento a Ilelehu. Maluco telespectadores, não ouvinte, estrada e televisão Timor-Leste, movimentação rodoviária e tare direção se ao dia nem a tubaia Becora, movimentação rodoviária lá ao normal. E direção se Bemori nem a tubaia escola Paulus. Movimentação rodoviária para transporte público, não mostra transporte privado lá ao normal. Dia que tirma e tahakat fali baia rotunda Bairro Pite. Maluco telespectadores, não ouvintes, rádio e televisão Timor-Leste, movimentação rodoviária para transporte público, não mostra transporte privado. E tare direção se Ponte Maloanha, uma ia rotunda Bairro Pite. Não mostra se rotunda tubaia Ponte Maloa. Movimentação rodoviária lá normal. E direção se Delta Rodilara, uma ilha rotunda Bairro Pite. Movimentação rodoviária lá normal. Dia, maluco telespectadores, não ouvintes, rádio televisão Timor-Leste. Turma, a missa fosse a imagem bada, quando o acidente na Bema acontece e a capital dele. Dia, maluco telespectadores, não ouvintes, rádio televisão Timor-Leste. Agora, eu vou mostrar a câmera CCTV Polícia Nacional Timor-Leste.
animos a cara que anoi na fatimba condutores roto, baita bostira na bema clori motor ho careta, wanhira toi a lampumera, tem que para, na bele coco atu ultrapassa, se wanhira direção selo, na bema lauhela. E atunne la bele hamosu acidente tráfico, na bema que agora acontece da dão, e a câmera CCTV na bema quita bostira agora da dão hareba. Diak malu telespectadores no ouvintes Rádio Televisão Timor-Leste e da nema movimentação badadeira da ne e a capital dili. E kusliu amma sakara kwanu na fatimba malu telespectadores no ouvintes Rádio Televisão Timor-Leste rahotu baita bosir na bema klori careta homoto wanghira conduz tem que controla velocidade lori documentos incluimos carta de condução wanghira conduz toi a lampu mera ka hi a zebra cross tem que parar, não for prioridade para ir malau em cima do ultrapasse. Dia que maluco telespectadores não ouvintes Rádio Televisão Timor-Leste e dando uma informação a todos e ao agente principal Lízia Maria Gomes da Silva e a Centro Operação Nacional e a Centro Operação Nacional Corte Geral que é Colidili ao Fila Ricas ba Estúdio Mini Museu. Dia ouvintes no telespectadores Rádio Televisão Timor-Leste e danema ka informação na berratona usi itanya maluk trânsito sira kona baroda veria badader sandan ya belong horta yeah. Hena beta hari kata situasau kontrolado la yeah. Normal PBC ya yeah, dia belong karmine ho telespectadores no ouvintes sira nesa no hinta kuliona kata yeah. Kedisau no hinta foti topiku ida maka unsa Hareba fenomeno nebe acontece ikusikus ne maka causa ema oho an liusi dalam taraan. Liusi dalam taraan. Ya. Tamen dene iha na studio museum resistencia Dr. Afonso Almeida tenia beledehan psikiater deka alas psikiater mes ema nebe iha edukasau ema nebe hanesan docente ida iha experiencia bara konaba social nebe iha aur sire se foni hanu in perspectiva ninian unsa hare konaba fenomeno dene itamos convide iha studio reverendo padre Emmanuel Lelo Talok itenia amu atu kolia utu am perspectiva igreja nian hare ba fenomeno idene ka ema hakotu vida liusi dan karek hau ho doktor Afonso doktor hanesan unsa ita botni hareba fenomeno ite nebe akontese ikusi ne maka ite ni maluk balu hakotu sini vida liusi ohoan ka taraan eras. Baik, bon dia ba telespectador sirhoto nebe ke akompanya ya kafe dader idane. Konoba perguntas ini, yang primer luar hau kara katete kata konoba kestau taraan ita bela diang katak ne fenomena foin dia Timor Leste bai bemos bela diang katak lain agora ita diang fenomena foin tamba agora ne ho avansus be teknologia komunikasau ne be ke kestau in sirna as vezes alabara ka kontes ia rural ia fatin sirna be ke nasa ho media ne be kiha ita bela acesso que eles direta também é uma questão para que te bele deteta. Agora, uluk buat sirhan sana ita lah ya, lah ita às vezes bela acontece uluk mas itlah tene. Tambah nema ka ita agora foti ke setahun dan ya hanya sam buat tira nembe ke tren ya, ya ita nyelet. Timor Leste talvez ne buat fon, mas bem, há nesse país ser um pouco avançado, por exemplo, foi exemplo no Brasil, e em 2015, Síria ia cerca de 10.575 casos por ano, né? E Rússia pesquisas balu nem bem que halu, mas a tudo catac Rússia pesquisa nem halu que desde 1959 até 2001 resultado nem bem a tudo catac kasus barak nembek emo mate hoan ne tamba kestaun de depresaun de cerca de 35,8% depois matur tan kasus sirah nesan
lícito nessa utilização, abuso de utilização de álcool, drogas, vocês, ilícito ou não, lícito, se não é que usa álcool, vocês, né, ou tem drogas, se não é que belelore ba questões de OA, né, também é que agora, em Timor-Leste, até agora, tinha problema, mas ita se deu calo pesquisas ida profunda quando a questão em ser, né, também sabe que não acontece. A não ida, né, desafios boa, tira, ba, tinha investigadores, sira, docentes de Timor-Leste, para ver o toque investigação ainda clean, para até, né, também sabe que ida, né, acontece. Para, não, né, ita, bele, olá, decisões irão de ser acertadas para ver a solução na questão de saneamento do ambiente. Doutor Rossi, ita se haré cliente com a causa principal ba acontecer, mas caric how balai reverendo amuhené, caric amu bele halo tu an reflexão relacionado ao tópico de a o indaderne ita haré ba idene caric amu bele foto na reflexão de Bahami ou para público sobre caso de dia. Bom dia, vai ter voz Shira Hotu, telespectador Shira. Uma creda, baseia ang ba Bíblia, não é Bíblia, o seu livro Profeta Job, sim, capítulo 1, versículo 21. E a nebade hangata ka na imak foit na vida, na imak tenki remata ou haparai tene vida. Nere ang katak maroma kaya direito totalmente ba itanya moris no itanya mate. Nune e ita ema la iha direito atu hapara itanya moris antes maroma hakarakrasi. Ne maka mate ohoang nela os dalang ida nebe maka diak ba ita ema sarani nomos ba ema hototu tang moris maroma kria ona ba ita matemos maromak mak foti de saung ida bot no deste papa gregorio magno quinto paus gregorius agung badala lima niang ne nia hasai decreto ida katak bandu celebra misa basir nebe mate ohoang utaraang tansa sira hadautia maromak ne direito nebe kriya ita no seto tempo maromak bolu ita maromak magbolu lo osita nain ohoan taraang nea dek amu ita hare de mate causa ide em dalarum metur fiar serani katolik ni kata mate ne maromak so maromak mak termina nesa no hi amu mos temi mai be onsa amunia hare mate da tamba oho aham ho mate da liusi moras liusi sene ni diferente tu perspektive igreja ni onsa São Tomás Aquinas ni dehang kata se ema oho ita ne at ema mak oho ita ne at mai be at liu fali quando iterasi koho ita ne at imagina to ge ema oho ita ita bele sori angkala mai be ema lahalo at ida be ita ita mak oho ang ne ita hanoing ladung tasak ladung maduru no uma kereda memang bajea ba biblia iha biblia rasik iha kaju hitu kedas kona basiar nebe mate ohang mate taraang. Abele kerge ne ia liura ida narang jimri ne hosi libru primeru liura shira dan katak nia ne foing ukung lorong hitu deit mai be funu tama ihe rai ne ba no nia tau de mais ikus fali nia sunu palasiu ne hela ba sunu ne ang no e masira ihe larang hotu. Nah, yang katakan motivasi oho ang nemos tan tau demais, nu tempo funun. Tuir mai Judas itah tene Judas Iscariotes, ne na Jesus ni apostolu ida, depois ni hanesan faante na Jesus ho osang tol nulu, depois ni hanoin be Jesus ba atu halu debati deit, mai belahe,
e makair to ohotia antau nia sintikat ai kuitaru arepen ne maka depois niamos fo fali osang tolnulu magnesimu non niamos mate taraan no ia seluk tanto ohitu diang katak biblia mos nota realidade ruma fenomena ruma kona mate taraan no mate taraan ikus fali igreja halo reflesau katak mate taraang la os dalang moris lolos niya. Ne maka igreja kuandu hasai hanesang regras rumah bandu atu celebra misa ne bamate sira magmate oho ang ne atu hamenus aksaung ida ne tan aksaung ida los los ita iya problema maybe ita tengki fiar maroma katak hotulung maroma nomo alin sirnya problema hira kita bele resolve la os resolve problema ho mate taraan antau justru ita la bele resolve buat hira Dr. Afonso interessante la lima saya demak kohin amu dehan kau saya demak tambah karik tauk demais hasuru problema iha intimidasaun yo okos hanuin barak depois maka luri sirabat taraan turi tabotnya ita botnya perspektive ita botnya hanuin kari kauze set nema kasai hanesan fundamento para ema bel hakoto ema ne vida laisan hanesan nein laos kasus laos nedet kasus ya faktoris bara kelah lima primeiro por exemplo faktoris be historia familia ninian historia familiar stoins hanesan inang aman abandona oan por exemplo kestoin sirhanesan iha incesto abuso sexual e a família leram por exemplo depois ia conflitos entre be conjugais entre be la inofen e quando acontece por exemplo hans abusos sexuais entre e a família leram depois kestoin sirne bela acontece ensambe trauma psicológicas, né? E quando questões ainda acontecem, e quando questões ainda ela resolve o dia, e lá ia acompanhamento das vítimas, né? Bele, lori, vítima, né? Bele, para o ano. Questões se lucra nessa, questões de disfunções be, hormonais, né? Questões se irá nessa, mudanças be, que drásticos, quando ba financeiros, né? Antes é maneira ia osan de repente ia business, né? Lá com de repente questões de desemprego, questões de irne ou balo também questões moras né? Be que é prolongado e se ela consegue cura ia tempo para se irá noin at cura mas bela cura e questões de irne lori é ma bele ba ia o insama canoin atu to oan e questões de seluk maka nesan stres nebe ke kroniku ansiedade nebe ke kroniku sirne hotu bele lori quando ia stres ia ansiedade lori to depresan ne quando to depresan nona fase ida nebe ke ikus liona nebe ke emane hanoi makhan sama ke mate ne han solusan unika ban dokter kari ema sirne nebe tuiri tabot ni hari ema sirne nebe ita bele bahasa karik den rawa angka MSR nebe possible bota tu tarahan mak MSR hanu sa tam hanu imbal den MSR nebe nono gosta nene turi tepat ni hari iya ne ita bele responde ya bara kali mar porque depende ba idades ne por exemplo han samba feri ka tua sira por exemplo sira nebe moris isolado moris be solidão mesa pasa isso ne e quando sira enfrenta problema sira ne la iha tang MSR luk nebe sira bele hato sira nini ambe problemas e buka soluções ba sira problemas e sira bele ba iha questões sira nisang oho an ba zoven sira talvez iha questões sira luk problema sira luk ne bele questões de solidões ou questões ir nessa desde família né moris labaric ni han sama ina man sira ambiente ne beke labaric moris pa ne beke moris toma non ho ide be moris mesa ne la ia convivência é maselo e halu toma labaric sira para depois ia problema sira tenta solucionar sira rasa que quando la consegue la que na coque para mam ir ne
Oni fatores para kohimar. Okay. Dia filo fala me amo itare fenomena agora ne itare caso ba numero o hoang o liu si dalam trame astebes. Ami akara kamu tu explica itu ang. Tuir fier katolika nian mate ho dia na nebe ke mono ba maromak nga larang ne makida oinsa. Sim. Dia antes sa batang ne ha odi handeit kata ka motivasaun sira o hoang nian ne oi oing. Beletang tauk, beletang stres, beletang moras, beletang moe, beletang hanesang be calling on na humoris ne, falya hela deit, hanesang ohen lutor di hangona. No Biblia, kwando ni hakere kona ba e manang hitu ne be mate tarang, iha Biblia ne larang, ne motivasaun la hanesang dunia. May be atu de hang deit katak, ne hira-hirak ne tam problema ihe tilai maka ema lakoi hasoru problema ne ho di resolve antaun sira di agliu dian di agliu ho mate tarang atu la ihe tam problema mai be lolos ne kontra ona moris ne be meromak tau kedas ona nia regras katak moris meromak mak hahu no mate meromak mak remata. Moris ne tengki ihahu no nia tempu atu remata mos ne so meromak nia direitu. Antau mate ida diak katak mate nebe maka normal. Karik tang moras, karik tan aksidenti, o tan ida ade bode maisona. Iya emak balu karik lah moras, mai ida ada magna racing ona derpenti nia mati ane seng ne low state, ane mati ide dia, mai be mati tarang dia angkat lagi iya problema rumah, emak tahu kat tuh suruh problema ne, mai be sira gostaliu hanoin badak dia angkat lagi jalan pintas kata ko mati oh ane buat hoto tu resolve itu, mai be lie, for example. Uma kareda at fuhano in fali kona ba Judas Iscariotes. Nia larang tristi wain hira na ing nebenia faang ho o santol nulu. Depois ema nia hano in katak ema so halo debate de tonia. May be a final ema ohot ke nia. Ane nia lolos nia basta de diang katak ay hao sala ona hao tengi hu super down. Mai ben nia lahalo ne, nia karik tristi, o nia moe, o nia tau, antau nia mati taraan kia. Uma kreda la fodalang ba mati taraan, tan, iha problema ruma, uma kreda hanesang nai Jesus sempre dehan. Problema ho totu ita bele resolve. Empat mata, o mo alin maitan, o lori ba sarani, atu bele resolve, tuir dalang hirak ne. Mai be se ita bot mate taraan dia angkat ita salah kontra buat tolu justisa esperansa no doming justisa sa tang justu lolos maromak mak kreya ita maromak mak decide ita nia moris ikus nia ne justu mai be ita kontra justisa tan ita mate ita simu moris sinai mai be mate ita lakoi simo sinai ita makria rasi la justo antang kontra justisa esperanza kata ita iha problema oing hanesang oing nai doktor mos tiang problema oing deit motivasau oang oing buat hirak nei ta bele resolve kata maromak fo espiritu santo na roma ba ita atu bele hanoing los buka dalang iha problema buka dalang atu resolve laos atu hili dalang badak deit hodine e depois kontra doming deang katak maromak hadomi ita mai be ita la fiar ba doming maromak mau aling bele tulung ita ita la hadomi mau aling ita rasik sinti katak ho ohoan ita hadomi an liu lai hadomi an atu suporta moris ba ita ang laos ohoan. Ya, dia, doktor, saya dia makoh hing temu na, ane san doktor dehan kauja tambah emas erne nono, kalau ane san mohon amu mas dehan lafiran, depois senti lahiran
esperança lá em Sernema Canena. É a nossa comunidade, a nossa Itavoto e a contribuição, o exato, prevene, vou tirar. Meu saída maquita, comunidade, forte a tu, Hassuru e Macer Hanesane, a tu labele, mono batentação, ida, Taraan, Kauhan, Lalaisne. Prevenção ida dia que tu era a minha ambe, a noima que. Papel be família niam papel ina aman dulu ni importante lah limar thanks kriya ambiente ida nembe ke dia perbelia komunikasi dia ia familia laran ia questões nembe ke umalaran thanks ser be kolia ba malu i ane santala barik ita niang abi tu ita timor ne as vezes santala barik sira ia umalaran as vezes ita kolia hakiler det siak det buat siran sene as vezes buat siran sene me kri ambiente siran nembe ke ladung be nasa harmonia ia be familia laran nembe ke bele lok espaso bahalo komunikasi nembe ke dia i kuando ita nela acontece maka labarik sira por exemplo ne beki muris ker susi tenia umalara ne nia quando isolado quer dizer nia la ia convivência ho nasa vizinhos sira colega sira boa sira tam maka nia quando ia problemas nia tendência a tu solucionar assim nia la consegue comunicar ba nia família e nia mãe até por exemplo ba nia colega sira também é mas tem que ser criar ambiente ira nebe que dia que família lhe laram para bele nasa segundo questão a nem ita tem que ser se cari que nem consegue por exemplo detecta precoce detecta antes né normalmente é sinal em termos de psicológico nem tabela nota mas bem que estão entendia mas ainda não é fácil também da labare que nem amam sermos lá até né alusam a detecta labare que sira ou é mas sira nem bem que a tendência a tudo nossa ainda nem mas da labare que mas bem se ainda nem ita consegue teta ite nasa ite bele lori ba Anderson consulta mas be consulta nem normalmente quando é mas ir moras nem moras mental e tem que ser lori ba psicólogo é para bele falo consulta não mas bele e acompanhamento ba é mas ir be que ho problemas be mentais problemas be psicológicos doutor ia causa balu maca da laruma uluk media sociais a media será laíha se menos né da laruma é mala até nem botne holais sim mas bem agora ia hanu embalo mas tem também agora banhira acontece é mais da hakotne vida do se oho antara ane itania sociedade ne toma nida maca holais pública publika saya nak kata oh ne tuir hanu yang balmus dia ni maka saya hensan kau jauh para ema banati tuir kah dia ni betul ni hari apa dia ni? Hau ni dia ni pergunta sih dah lah os fasil atau responde tambah interpretação é mania que quer dizer barak né antes na dunia belemos acontece e belemos contrário né e a partir da bele fonte questão em ser nebe que real e terreno e comunidade e ida ne diak ba investigador sira ho professor universitário sira fonte a nessa questões bela halu pesquisa para ita bele buka solução mas bem, ia falamos parte selo que nessa dia bele halu nem bem que é uma selo bele banante tuir né agora questão é nem a kita tem ser hare zoga equilíbrio entre ruas né e agora nem solução para questões irãs né tem seria discussões debates rotinas para ita bele buscar solução para questões interessante não é? Que capaz deve ser. Dia com 20 no transmitor será roto e está fazendo o programa Café da Dero de Atene, cliente com conaba fenomena caso é o Juan Liu se da lantaran. Bebe a tu cliente Liu e está se brinca e depois a minha filha rica se o programa Café da Dero.
Diego, 29 telespectadores da Rádio Televisão Timor-Leste, no Maluk, se rebe acompanha você via live streaming. E tu fila falia o programa Café da Der, no Sinafato, em Ramoto, com o Bainaca, nem rua, nem beita se atende que leão com a ba fenomena, caso o anli, o se da lantaran. Yeah, yeah. Que leva, não, Diego, aproveita a oportunidade de, né, doutor Afonso, no reverendo padre Manuel, se a claque baita, yeah. Um sa, ida, né. Mas, carica, how balai amo unsa igreja dala ruma hanese ni tautatene ihe Timor ne maioria timoroane hofiar cristão católica dala bara acontece hakotu vida nenemos ema sarane sira unsa igreja ni asahun ka reazen igreja ni bahira sarane sira hakotu sirnia vida lhe se meu siren dia tuer tradição uma carreira nian na be tuang a hu queda so si papa Gregório Magno Quinto sim nei kataka basir na be terbukti mate tarang lolos tani temos tem kita matang katak nei mate tarang ka kita mengoras ka kita emasel ko ka mai be basir na be mate tarang lolos la celebra missa. Por exemplo, então ele haré isha lei canônico, uma creda nian, nebe produz isha tinan reunida atosia sanure singhitu, isha artigo reunida atos ruahat nulu, artigo ida dehanune, se magmate taraang la misa bania. Mai bem neneg, reflexão numa creda nian, ne hafonga antia. Ia lei canônico, isia tinang reunida atosia walnu resintolu, la explicit, la hakerek momosia nebaona. Maske tradição be, la missa basir nebe, mate tarang ne se continua to agora. No atufile hikes pa Hanoi numa kereda niang, daruma Hanoi kelean makde Hanune, se mak mate tarang. Nia contra ona o himbuat tolu ne. Justiça, esperança no doming. Doming, sim. Deangkatak nia contra ona lei bot tolu ne, no ne, lori nia ba mate ida hodi oin, mate hodi oin. La iha Mauritius, la iha Salvação, mai ben nenei. Atau amu disculpa, yeah. Ita bele dehan, hanesam pergunta ema balos melos ya dia karik mate tamba causa oho an tarahane tuiri igreja ban ya tabele dehan no sila hetan Mauritius karik dene aula oke ita bele hare ba Judas sakerek momos ya biblia nia neve sei baat bebek mate hori oin Ne mosa ne sang konviti ida ba ita e masarani selselu hototu katak mate ohoang laos dalang ba salvação. Problema bele ihya daruma ita bele moe barak los ita hanoing be ho mate ohoang ita la moe ona mai be mate ohoang ne moe botliu lolos ane mak importante ba ita diakliu hanesan uma kereda hanoring la mate tarang. No ia 1917 lei hakerek momos katak sir nebe mate ohoang la misa. Mai be ia lei nebe hafontia ia 1983 ne la explicitona ne implicitate katak mate tarang kontra ona Maroma contra Moali no contra itenia Andrasi. Yeah. Então, atu fo hanoi de itkata. Mas que uma creda hanoi lunak mituang agora, ba e masirbe mate tarang kata ko ito sir Maroma magbele salva si Rasi kita la bele condena sira. Mai be uma creda atu fo hanoi kata. Mate taraan la ostalang. Ema tinggi mate normal. Hanesang ito moris normal. Yeah. Kalau ito moris la normal, mo saat man. Ita mate taraan,
tiramos nela normal. Yeah. Depois morris ansimos nela normal. Normal, hoje. Ah, dia yeah. Que em processo é yeah, processo tem que normal duni. Dia que malo telespectadores não vin ser interessante los mate taran laos normal. Não sabe tem que mate comigo ser nesse é problema e não busca solução. E tem família aí uma aí a colega aí na cloque é também. Doutor, Hanesan é uma acadêmico dia. How carba início hein tá bot temi. E daí Hanesan curiosidade ato halo é uma nene halo ita busca tuir causa principal nene pesquisa maksa descobre de neta masalah. Mas tu itu botnya Hanoi nansa ema akademik itu. Saya dia maka sosiedadi dene tengki halo atau bela hapara buat maske honi ne ko idene Hanesa noh ni gereja di Hanona ne las normal itu botnya hareba dene. Né ligado ho Hanson ho den li primeiro que era né mas ligado família molar. Segundo maka ia talvez ligação ho educação depois relação itua ho papel be igreja ninia sociedade ona iremos tam ligado ho ambiente irene importante la limar. Ida primeiro liu maka questão be molar né família né. Aho nei andesong iho diantiana ni problema be komunikasaun entre be familia molaran idane importante kestoin sialuk magita presija hatene piskisa ne importante la limar par hatene darus ne lolos tamba sama buat siran senene akontese i par depois ita bele ho resultar piskisa serne ita bele be halo penanganan ba problema sira nebe ka kontes da dau na tamba kestão de ne laos kestão ben sams kestão individual é ma individual ida ben decide ne han sama de ni hakar ko ane ida ne mita precisa hatene doutor kari kauze ida mus tamba dehan genético ka hosi é ma nenya keturunan emannya nenek maka science ne ia dokumen sebalun be ke kuliah tama faktor genetiko mai be hau pura kasus dok be le barak liu ia parte dan ne kono ba faktor genetiko ni influensia wesa sido katen dia pura kasus sido le barak kono ba faktor genetiko mas bem, nessa moras balu tamba fator genético los, né? Por exemplo, ia fator be fatores neurológicos, fator mental, né? Bem, possível inang ama, né? Bem que ia depois bele tatumba ninia be geração e mental, né? Bem que nessa oh, animas bele problema neurológico, problema mental. E ida né bele questões be genética bele influencia né. Dek amo hanesan ohin doutor Afonso de Hanona sociedade ni papel ni importante la nima. Lihusi familia educação serne bele tulu na tu las deham preve hapara la prevene sama ke ma bele hanun bedene. Oisa igreja ni hare hanesan serani, hanesan ema kristam. Saya dah mak kita tinggal halu atau hasesan si ide. Filai kes ba libur profet job dehang. Hau ni nai Morris. Hau mak fiar meromak, hau mau sehetang Morris. Antang matene labele sainu darbe. Buat ide nebe mak lori tebat tauk. Ita labele Morris ne ho tau de mais to mate hoang. Ita tengki ha atemperani kata meroma suporta ita liusi mo alin sira ambienti atu ita Morris.
Maroma kriya ambiente ai horis ai hang barbarak atu ita hetang mo hang hodi moris mau alisir suporta ita helade tolia fuang ho doming ho akompanyamento atu ita hetang moris ha ita mos maromak folk beat beran iha itenyaan atu beleha kaasaan itenya moris ne iha valoruma antau uma kreda sempre suporta moris ne ne maka uma kreda hamosu pro life suporta moris mendukung hidup ane importante tebes nom ohoang la os dalang ida suporta moris okay. Ita tengki hapara tangsa liu-liu tang ohin mak ita kontra ona justisa lolos maromak makkeria ita maromak makdesiri ita nia tempo ikus moris niang ita bahadau fali depois ita lafiar katak problema hototu ita iha ita bele resolve ne maka edukasaun formasaun importante tebes basarani katolika ita la osrani ona be ita la mate tarang karek maske sarani ona bele iha ideruan fatin mate tarang tang karek la hatene katak meromak hadominia mau aling hadominia ambiente hadominia buat hototu ne antam formasaun importante tebes formasaun edukasaun tinggi haluan hakleang atu ema respeta katak muris ne masih meromak matemos masih meromak no ema to'o sinti katak muris ne ita tinggi agradese no dificuldade hototu ita bele ia maibe atu deandeit katak problema labot li fali meromak problema lebot li fai maroma ita beleh problema mai bela oso mate tara mai be ita fier li utan maroma hak besi kampo mo alisira kusut tulung hak asaan netik ikus fali ita bele supera hakur li utia difikuldade ne bodi lam mate tara ya dr Afonso kau se ida ema tara angka mate ohoan hakot vida ne mak li husi proses vida ne proses ne tara kar kita bot ni hare matautali ka koro ki ne oisa hare hansa aspetu biologiko ne fasila to mate ne tamba tamba kauze de taran tara tautali ka koro ne ne tamba seda idene hawne idene hawne hawne ideas pessoal hawne ben nasa bela acontece tamba única forma ne beka sira o ane makida ne la iha tam forma selo por exemplo forma selo no bel o loritude e clori nasa ne mai be hanes ne país avançar se ne bele acontece hanes sir bel usa kila bos ser ne beke bele nasa e tenia condições agora né talvez né e sido tamo sido hal pesquisa né mas sido hatene né mas be forma ida be única agora né be que sira usa hori o ane mas tara ane selo que e sido hare mas be bele futuro mas bele acontece a forma selo hori o ane né tamba né mas que ita tem ser antecipar na ba futuro ou ensa mas que prevê né be questões sir hanesa né para la bela acontece né ita bela hare país barakona né be que ema o an la os oni an rasik mas bela acontece mas ni antes oni an ni o ulu kema ema bara né o forma zo yo hanesa be usa kilat bo sai ser né ita né hanesa fenomena zira né be que inicio ita precisa estuda que era satene para depois prevene futuro me ata acontece nebe que bele fatal li fatal tamai ten ni tempo la to bele un carmen de akara ke interesante lo so ya tempo la to ne duni de torno amo antes ita hakote tenye soro mutrene hau fo tempo lo ba amo atu si kala mensaje mura kruma ba ouvintes no telespectadores rahotu atu bele halonetika saun ruma hodi evita fenomena da agora nebe ke acontece tenyera ira kona bakazu taran Diak telespectador sira miseria tep tebes wain hira ita husik mong aling sir mate taraan. Ita bela akompanya na fating ita niya familia umalarang tau matang di diak
acompanha na tong atu sira sintika tak sira iha e maseluk magbele kuida sira ho ita tau matang basira ita ne aten saung basira sira la sintian mesak sira la sintika tak la iha esperansa ba oi ita tengki acompanha na fatin ita nia wan sira ita la bele hatene ha hori state ma be ita mos tengki acompanha sim ha hori fo formação educação atununei ita nia wan sira sintika tak sira ne moris ne iha valor sim ha falling boat no sira maske dificuldade roman sira fier katak dificuldade ne ha ose bele liutia dificuldade ne ha bele resolve tia ho tulung ho simo alin liliu tang maromak ne peran no ne pit ne maksarani do sira atu foh no imba ito bot sira katak mate ta mate taraan mate ohan la normal no mate taraan la lori basal sao problema sira ne veita hasoru ita bele resolve lihusi husu tulung ba moaling inang ama husu tulung liuliu ba maromak no ikus fali dificuldade hirak ne ki ikdeit tan maromak ne grasa moris nian bot liu obrigado okay. Ya yeah, doctor of personal kar how hanoi haneso indian mate tamba daraan la usul sam hane sampa de amo en coletiam ngle tamba ne mak ita precisa halu maka atu labele acontece primeiro ita ten se hado kan husi ita nia egoismo pessoal ten que ser hado kan husi solidão solitário mesa tem que ser algo convivência para que tenham vizinhos e tenham famílias ou colegas sira tem que ser a comunicação né? Cria ambiente de dia que a família lera para ver a comunicação né? Porque dia para ir soluções ruma e também rato vai ter famílias ou bele vai ter colegas ou vai ter vizinhos sira né? Porque bele for solução para ita bele solução ita nia problema laos ita rasiko ita nia egoísmo kodi decidi halu hakoti ita nia vida hau nia memang ita precisa agradeço yeah. Barak ba Dr. Afonso ne tempo in ba matenek no coragem né be doutor Hato Hindader amo agradecemos a minha reflexão a minha Hanoi na minha matéria que lhe liu com a igreja minha perspectiva ba fenômeno e tené agradeço para ba te botar em rune tempo no dali de tan espera que na fatin lhe hoje saída me correm ita colia hamonto que bele tulun sociedade ka komunidade sira to hase san hosi fenomeno ide fenomeno ide dia ko vintis no telespectador sira hoto agradeço a invito bocho roto nebe acompanha no mos maluk sira be apoio hanesen jornal Timor Post Dili Post no mos ya hosi parte polisi nasional Timor Leste dir saun transit union no fatin de nerasik museum resistencia ya hosi studi minu museum amine be servisu badadera ne hau Carminda Boyada no hau Horacio Babu o colega técnico ser no be tu servisu ba programa ne la lua to agradece barak no na fatin ni ha frequência radio Timor Leste no canal televisão Timor Leste a tu acompanha programa sira tu me obrigado e até próximo obrigado.